Pwein kou kosonned kei, ritingada oh lukehiong wehi pokon en Pohnpei, nan kesiluh wet. Wet Pwehpwuri 12, pahr en Kauno 2020. Rahnwet ni, oh rahnwet wia rahn kepwehn wia kupwur kosonned. Kitail en kak en kitail, a I men peki ketieng nan loulou. Perez en kak wilianitail loulou. Kalahngan komwi, Mister Speaker. Wiahki nan kupwuren loulou. Oh Samat Sohpidi Lapalap, S. Poatopoat, kapakap lahng oh sampah, oh pil ketikihong kiht, pil wiahda aramas. Dehr maing, pwehki kisehn sapwellimar dakere, tungoalenki meir mwahu ong, oh se pil pehseng wet, e sesingek mwahu pwehki komwi. At peiek pwehki sapwellimar limpoak me poatopoat me sohte kin wekila, sohte pwung unsek kei pahn sapwellimar rehla mehkoaros. Maing Samat Koht Lapalap, ni at pahn dohiong nan doadoahk en rahnwet, ihte me sapwellimar erpit, se peki ire emenemen kiht oh wasa wet, e weisang soahng kan me pahn andere doadoahk en rahnwet, kiht popohl oh meleilei. Kehl oh ki oh koapworopworki ma pahn pweida, pwehki ih Koht men me sapwellimaniki limpoak. Se wiahki ni aluweluwe peki ni mwaren at Kaun, at Sounkomour Lapalap. Wahnpoaron Perez, Senator kan, kitail kak kupwur, Mister Chief Clerk, ong roll call. Senator Abraham. Amen. Senator Kirk Wabi. Senator Isaac Artui. Senator. Aye. Senator Wolf. Senator Bill E. Edward. Senator Stevie. Senator Peterigo Irons. Senator Aurelio P. Joa. Alfredson Lat. Senator Den. Amen. Senator. Amen. Amen. Senator Makarini. Senator Erlin. Senator Sheldon G. Ned. Iet ngehi, amen. Senator Nel. Amen. Senator. Senator Mitarai Simina. Amen. Senator Francisco Sim. Mister Speaker. Ei, kalahngan, mwahnko quorum, kitail kak ketieng nan sapwellimatail wia kupwur. Ahn sansal me Senator Simon excuse sang wia kupwur en rahnwet. Mwohn atail pahn ketieng nan sapwellimatail sakaradahn kaping lap oh mihk pahn kupwuren eni lap pahn kupwuren erekiso ko, ahneki sapwellimar likend ko, nahnalek ko, Joseph, Kepina, ahneki sounkopwung lapalap, Nelson Joseph, oh iangahki tungoal wahu ong Vice Speaker, Senator kan koaros, lengileng akan oh lengilengen wehi kesempwal kan koaros, member wet, nan kin Pohnpei. Ket, kitail ehupene nan wia kupwuren Floor Leader, pwehn kak kahluwa kitail nan. Kalahngan Speaker, ei tungoal komw kupwure, I pil men wauneki komwi kompoakepahi me patehng kitail, sapwellimatail staff. Oh I patehng komwi ong mehn Pohnpei, second, Maing Mister Speaker, I men kere mwomwohd kesempwal wet oh wiahda kamwekid peki kitail en kak mankihda journal en rahn. Tung kamwekido mahsanih ei. Ei. Kamwekid, mie mahsen en journal. Kamwekid pahn ritingidi mahsen peh. Mahsen peh, de sohte kamwekid, kitail en sapwellimanikihda journal. Koaros me utung kamwekido mahsanih. Kitail ritingidi oh sapwellimanikihda. Floor Leader. Soangen mwomwohd, kere mwomwohd wet oh wia en rahn 15. Sansal mwahu kamwekido, koaros me utung kamwekido mahsanih. Oh kamwekid pweida. Mahsen peh. Oh peki kitail journal en rahn ke-16. Kamwekid sang Floor Leader. Oh mie mahsen peh. Kamwekid kitail en ei. Ei. Oh kitail pil sapwellimanikihda kitail journal en rahn ke-16. Komwi Floor Leader. Speaker, ni wahu I men peki kitail order of tohrekidi apwalih. Koaros me mahsanih ei. Itar. Kano. Koaros. Kitail pil ketila mwohtail, komwi Leader. Speaker, wahu I men pekihda en kak mwail kere mwomwohd kesempwal wet. Suspend order. Tohrekidi apwalih finished business. Sansal mwahu kamwekid sansal mwahu. Tohrekidi 13, iei unfinished. Pohnese Chief Clerk. 147-25, 211-20. Finance. And Kalahngan maing Mister Speaker. Mwohn ei pahn tungoalenki ansou mwahu oh pahtasang me kamidin mwohni en kak mehlel pat kaping, Mister Speaker, wauneki mehlel Vice Speaker, Floor Leader, Honorable Sen-, Mister Speaker, ni wahu committee report 47-25. Sansal oh mie keria pahn ketieng. Koaros me utung kamwekid mahsanih ei. Ei. Oh mahsanih soh. Kamwekid pweida. Kitail nan mahsen en powe pahn pohnese. Speaker. Speaker. Komw kupwure, ni wahu karakarahki men tohr peren ong Floor Leader. Komwi Floor Leader. Kalahngan en ngehi tungoal Chairman, mweimwei patohiong ie. Leu sakar, I tungoal kupwuromwi oh honorable members. Honorable member. Kitail en kak ritingedi mahsen. Kitail en ritingedi mahsenepen report, oh mie keriemen pe, koaros me utung kamwekid, mahsanih ei. Ei. Uhwong, mahsanih soh. Kamwekid pweida. Kitail ritingedier mahsenepen report. Koaros me utung, kitail en sapwellimanikihda Standing Committee Report nempe 140. Mahsanih ei. Ei. Uhwong, mahsanih soh. Kamwekid pweida. Nempe 147, lepin ia 25. Speaker, point of Press. I men alehda kaweid I en kak patehng komwi. Ei tungoal wahu. I men lemelemehng me 16S22 finish. Pwe I patohwan withdraw nan samatail wia kupwuren rahn te place nan calendar. I men alehda kaweid ma, pwe I men patohwan ma pahn automatic. Ansou wet. Ei, kemwad ansou. Kitail sapahlehr oh sansal me business me pidada Floor Leader. Kalahngan Speaker, pil ehu calendar, pek riemen. Mwekid me mie, ketieng pohn pil calendar ni duwen pekipek me mie, kitail ketiketier pohn pil calendar, komwi Chief. Legislature Bill number 25, Bill for an amending to temporarily suspend the of the part. Nin duwen atail wia mehn pwon. Kesempwalki soaren irail kan me doadoahk. I men wahu pwe kitail en wia Keriemen. Sansal mwahu nan mahsen en 211. Mwahu. Pwe keriemen pen kamwekid. Kamwekid. Oh mahsanih soh, kamwekid pwe. Ong ei tungoal Vice Speaker. Chairman Carl, you floor. Ong ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuromwi floor and outboard senators koaros. Mwahu ong tohn Pohnpei. Maing, I men pwand. Duwen patohwan me ia pil wet. En doula doadoahngki manaman me mie rohs nan doadoahk Suvina. Thomas, ong tohtohn doadoahk oh mehkoaros. Oh ni ansou me doadoahk pwukat pahn nek, a kaweid en pil pahn wia doadoahk dohsang en kak sansal me kamidi pahn power of subpoena pahn doadoahk pwehn apwaliala investigative mode. Iei ire me signal ansou. Oh mwein I keimwseklahn chance de resource me mie me wehi, ire wet en ekis kolkoldi kamidi doula nan doadoahk. Song wia e pahn mie, a recommendation me pahn doadoahk sang kamidi, e pahn motion en close finance bill wia detail investigation. Kalahngan. Oh, kamwekid me mie, mie. solahr, ahi kehl oh ahi koahiek en apwalihala nsenomwa. Pwe solahr, ahi kehl oh ahi koahiek en apwalihala nsenomwa. Eri mwahu pweidi arehr, William me sohte kala, e mwahu. Pwe pil sohte kin likamw. Pwe solahr, ahi kehl oh ahi koahiek en apwalihala nsenomwa. Pwe solahr, ahi kehl oh ahi koahiek en apwalihala nsenomwa. I kin mihmi pwahn, mwahnowiki weramwa, sangisangki, ei kin men tungu, nongiong ih, kin luweteki. Ei men tuhwong uhk pwapwa kemedo. I kin mihmi pwahn, mwahnowiki weramwa, sangisangki, ei kin men tuhwong uhk, nongiong ih, kin luweteki. Ei men tuhwong uhk pwapwa kemedo. Limpoaki wet me I nohn apwal ong ie, ahpw ei nohn uhk ni tengeteng lel mehla. And per diem of government and public purposes. Ketieng nan mahsen pen kamwadahn kosonned. Koaros me utung kapwakihdo mahsanih ei. Uwe mahsanih ei, e pweida te, pwe pahn pohnese, ih me withdraw. Kamwadahn kosonned wet mie pahn kupwur kan koaros pwe I patohwan katohtohwe. Mie kiht kei me loi lelohng nan ansou mwohnin rental kin patohda, sohte officers me de me apwalih. Ih me sang ni kahrepe wet, Mister Speaker, kaidehk kitail pahn apwalih insurance sistohsa. Pwe pil pahn apwalih me ong kitail doadoahk en ohpis. Ih met kalahngan en kupwur. Pahn mahsen en pei. Mie mahsen en pei. Speaker. Oh, Vice Speaker. Kalahngan, Speaker. Ei, sakaradahn wahu sapahl. Wet ong ni wadawad keieu, e pil sansal me mier kaweid kamidi aramas. Uwen mahsanih soh, kamwekid pweidahr, kitail ritingdier. Koaros me utung kitail en sapwellimanikihda kamwomwadahn kosonned wet ni wadawad keieu oh kapwurelahng finance ren kak report ong keriau oh keimwseklahng wadawad, mahsanih ei. Mister Speaker, privilege, Mister Speaker, kitail kak kommoal lepin ansou mwohn atail pahn ketieng nan usuhs. Na kitail kommoal lepin ansou. Ei, komwi Chairman. Kalahngan, Mister Speaker, I men songosong kawehwe.